Szadukajew i niebieski kostium reprezentant Kirgistanu Max Tabek. Drodzy Państwo, 5 kontynentów zjechało się do Warszawy. 32 narodowości. Jeśli chodzi o styl klasyczny, to mamy dzisiaj zawodników w liczbie 144 zawodników, dlatego taka godzina później Państwo jest wynikiem tego, że te pojedynki są na bardzo wysokim poziomie, trwają bardzo długo. Tu próba wywrotkę, nie było w pozycji zagrożoną, ale oczywiście zatem się dwupunktowy akcja. Okolice twarzy chyba wielką pracę od pasa w górę wykonują tego, aczkolwiek w moim 15-letnim nazwijmy to doświadczeniu raz chyba widziałem taką sytuację, że niestety było tak mocne krwawienie prawdopodobnie z nosa, z czego to pamiętam. No niestety chyba zawodniczka to musiała mieć, jeśli chodzi o ten aspekt, tam chyba była złamanie nosa, no i z powodu tego zawodnik jest wycofany z tej walki. Ale wracajmy na matę, gdzie odbywa się walka o brązowy pojedynek w kategorii do 77 kg. Minuta 10 do końca pierwszej rundy. Narożniki również walczą. Reprezentacja Kirgistanu, jak i reprezentacje przeżywają na każdy na swój sposób. Ekspresja trenerów czasem bardzo pokaźna. Pojawiło się Kazacha. Aktywowany. Myślę, że to jest kwestia, bo i Stany Zjednoczone, i reprezentanci Brazylii, reprezentanci tak dalekich państw jak wcześniej wspomniani Algieria, Azerbejdżan, Kanada. No to są naprawdę dalekie podróże, żeby tutaj właścić. Jeszcze oni też są w tym samym cyklu, jak i nasza kadra narodowa przed mistrzostwami świata. Jednym zapewne też w swoich kategoriach o reprezentowanie tych mistrzostw. Pierwsza runda dobiega końca. Jeden czas. No jeszcze tutaj zapowiadało się, że coś może się wydarzyć. Pozwolę sobie za taki żargon. Aktywne łup i wtedy mamy nagle oddech zawodników. No i właśnie takowe chyba mamy. Tu już musi być wskazane. Każdy chce zawalczyć o ten parter zapewne. No i stoją jeszcze jakby tutaj Kirgiz troszeczkę tylko stawiał opór. Naciera Kazach. Ale już wracamy do pojedynku. Czerwony kostium. Reprezentant Kazachstanu. Przyczyną tego krwotoku i dzięki oberwał Kazach, ale tutaj właśnie w złamą pachę ma po dwie pachy. Stara się tutaj kontrolować. Kirgiz tu bardzo intensywnie zbija lewo-prawo. No tutaj na pewno opa i w tempo troszeczkę. I jeszcze jedna próba, ale tu się tylko troszkę ratuje właśnie ta presja Kirgiza. I właśnie jest challenge. No są to sporne sytuacje, oczywiście. Może być to traktowane jako zbicie i opanowanie. A w stylu klasycznym pomógł sobie. W szybkim tempie można było określić jako to i 2 i 1. A to był akcent nogi, a wiadomo, nogi w tym w stylu klasycznym nie mają prawa przeszkadzać ani ingerować w akcje ofensywne i defensywne, bo wtedy jest jako faul bądź właśnie po prostu sytuacja bez punktu. Ale wróćmy, minuta 20. Minuta 1 do końca rundy. No i tutaj będzie się działo, bo jakieś to właśnie troszkę do pasa złapę. Oj, drodzy Państwo, sytuacji musi określić. No nie zaraz akcja szybka, że wolę podejrzeć slow. Troszkę miałem rację, oczywiście też było przetoczenia zawodnika. No w pierwszej akcji niebieski tu minuta.
No troszkę przez ten challenge panowie wzięli 3 głębsze oddechy i tutaj no będzie agresywnie cały czas nacierał. No nie chciałbym być w skórze Kazacha i narożnik Kirgiza jest bardzo ekspresyjny, ale nie dziwimy się, bo ten zawodnik jest wpadka, próba rzutu biodrowego. No tutaj pewnie pasywność reprezentanta w filmie Kazacha. No i tu będzie chyba ręka nad... No, powiem szczerze, że wiedział co robi. Ma te 2 punkty, jest to określone jako w dynamicznym starciu. I zobaczmy teraz, jak Kirgiz już teraz w inny styl, a teraz Kazach ruszy, dlatego będzie pewno dużo zbić. No, gdzieś tam ręka Kazacha, ale teraz już Kirgizowi to nie przeszkadza. O, głowa jednak. Bardzo. Może być to ciężki uraz, bo muszą zatamować, zatejpować. Troszkę tutaj było, nazwijmy w przypadku akcji. I tak do 45 sekund i będzie tutaj, kto siedzi wygodnie, no to pewnie zaraz tutaj będą jeszcze specyficzne akcenty czerwonego zawodnika, bo nie chcę tutaj Kirgiza negować, ale on już wystoi tą walkę. Już wystoi. No brawa za konsekwencje. Kategoria 77 kg. Jest to trzeci pojedynek przed Państwem, trzeci pojedynek, który ma możliwość komentowania i